Kaka kirim kasi be uang do, be di sini su melarat ni, di sini tinggal rumah peninggalan sa. Mau na beta jual sa. Ai, jangan. Itu rumah peninggalan orang tua itu, son boleh jual. Itu su, be mo jual apa su? Ko itu TV yang 21 inci itu di mana? Awe, itu su laku dari tahun lalu, Om Tobi yang beli. Awe, na itu be beli 2 juta, te lu jual barapa? Beta kasi deng 350. Aduh, mama barana e. Sebenarnya 500, hanya dia pu remot hilang jadi harga turun to, kaka. Beta mau beli motor sa, biar bisa ojek. Ko motor yang lama di mana? Dealer su tarik kembali, kaka. Sadis e. Nah, ko mau motor apa lai? Motor bekas sa. Harga barapa? Yang 10 juta dong, kaka. Nah, sudah su, nanti baru be kirim kasi lu doi. Kalo bisa kasi lebih to, kaka cantik. Ade lu kalo ada mau bagini lu puji beta cantik kali ini. Nah, pake bank apa? Beta pake Bank Mandiri, ma saldo tinggal 50.000 sa. Oh, na tunggu su ko be kirim sakarang. WA kasi be nomor rekening e. Oh, oke, oke, kaka. Ih, kaka paling cantik sudah. Oh, ne, na sudah, ne, pagi. Oke, siap, kaka. Kasi. Dah. Dah, kaka. Hei, dapat uang e. Bae su e. Om Ben. Wih, beta talalu senang, Om Ben. Senang kenapa? Beta mo dapa uang, Om Ben. Dapa uang dari mana? Judi? Lu berhenti sudah. Sapa yang judi, Om Ben? Beta son judi ya. Nah, kalo bukan judi, lu mo dapa dari mana coba? Beta dapat dari be pu kaka Nona. Oh, kaka Nona yang bilang ada kerja di Papua itu? Iya to, yang dulu ini Om Ben mau deng dia tu. Oh. Wih, sekarang tau dia su nikah ko belom e? Belom. Pasti dia su tambah gaga o. Ya, tambah cantik lah. Minta dia pu nomor dolo. Sonde, son ada. Om Ben su ada istri na mo minta-minta nomor. Nah, ini ko dia mo kirim kas lu uang berapa? Ini 16 juta. 16 juta? Iya. Wih, uang banyak itu ma. Nah, itu dia mo kirim lewat apa? Lebe bae kasi tau ko lewat ini rekening sa. Iya, be ada. Rekening apa? Bank Mandiri to, Om Ben. Oh, yang lu bilang saldo sisa 50.000 itu? Ya, tapi kan nanti jadi 16 juta. Oh iya. Wah, akhirnya lu bisa pegang uang banyak. Ya. Om Ben, Om Ben, sabar, sabar, sabar. Ini be pu kaka Nona su telfon masuk, beta loudspeaker. Halo, Osan. Iya, kaka. Osan, be su kirim uang itu. Aduh, terima kasih banyak, kaka. Bae su e. Weh, bae, kirim kas bosan sa o. Oh, begitu e. Son tanda be pu suara lai o. Be kabar baek. Lu apa kabar ju? Su nikah ko? Be bae sa. Balom ma. Lu, be deng Mega su nikah ma? Balom, be ju belum nikah. Ai, sudah, sudah kaka. Om Ben su nikah. Nah, ini sudah e kaka, jang omong dengan Om Ben lai. Makasih e kaka, makasih. Nah, sudah, iya, sama-sama. Ya, ya, dah kaka, makasih. Dah. Om Ben su musti tambah ni. Nah, Om Ben, sekarang beta mo pi ame uang karmana su, bantu beta ko? Ma be dengar dia pu suara ni bet ke. Sudah, bantu beta dolo, beta mo pi ame uang ni. Oh, Kalo untuk ini soal itu lu tau beta to, beta kurang paham. Jadi minta tolong Susi Rara sa. Susi Rara? Oh. Oke, bisa. Beta pi Susi Rara. Oh. Ma ini nanti kalo su ame na, itu kan uang banyak to. Bisa kasi be sadiki ko? Kalo beta kasi Om Ben 250 bisa ko? Dua setengah. Bisa? Bisa. Be tunggu. Oke, tunggu sini su e. Be jalan su. Susi. Halo, Susi Rara, selamat siang. Selamat siang. Aku orang lu ni. Datang siang-siang, kanapa dan lu ni? Susi, beta mau minta bantuan dolo, Susi. Minta bantuan apa? Beta ni mau pi ame uang di bank. Makanya beta minta tolong Susi bantu beta dolo, beta pamalas. Wih, tumben o. Lu ada uang di bank. Biasa lu simpan di bawa bantal ma. Ya, itu biasa, Susi. Tapi ini kan baru dapat kiriman dari kaka nona di Papua to. Oh, bank apa? Bank Mandiri to, Susi. Oh, Bank Mandiri. Ko itu sangat gampang, ah. Gampang karmana lai, Susi? Ko lu tinggal download Livin by Mandiri tu. Livin? Oh. Ada, be su ada itu, ma be pamalas yang antri panjang-panjang. Aduh, andia, lu ni memang batul-batul. Kas lu HP sini. Mana coba liat tu Livin by Mandiri? Ini. Nah, jadi ini Livin by Mandiri ni, lu tinggal kasi masuk, lu tinggal reservasi sa. Nah, bikin dulu. Tunggu. Nah, ini be su reservasi lodging. Be su reservasi. Mau tarik berapa belas juta? Berapa banyak? 16. Wih, pung gila le, 16 juta. Susi, tenang sa, nanti Susi ju. 16 juta. Nah, ini. Ini sudah. Ini beta su bikin reservasi dari lu pung Livin by Mandiri. Tinggal lu pi di Bank Mandiri sana sa. Jadi, ini sudah ini? Sudah tu, bosan. Sangat gampang. Antri ko sonde? Aduh, bosan. Lu pi sa, sangat-sangat sonde antri, bosan. Lu pi sa nanti. Pi beta tanya dong bilang apa? Sudah ko, beta su reservasi situ, tinggal lu pigi nanti su ada orang yang tarima lu di sana. Orang sapa? Orang dari Bank Mandiri dong to. Na be pi be mo omong bilang apa? Sudah, nanti lu pigi nanti dong su tau memang kalo lu ni ada mo pi ame uang di sana. Oke. Makasih, Susi e. Bertanya apa lai? Sudah, itu sa. Berangkat. Makasih, Susi e. Sibuk. Naris. Lu bantu beta dolo, lu ada sibuk ko? Sonde, ini karmana kawan? Lu bantu beta dolo. Bantu apa? Kotong pi ame uang e. Pi ame uang? Jang bilang pi pancuri orang pung uang. Sonde ko, sapa yang ajak lu pancuri? Makanya lu dengar ko beta omong abis dolo. Na, mo pi ame uang di mana? Di bank to. Iya, bank mana? Bank Mandiri. Dekat-dekat, lu pi sandiri su, beta ada urusan lain. Mau pi kampus. Tau to, pendidikan juga penting, ah. Baris, Baris, lu bantu beta ini kali sa. Bosan, bikin masa depan. Parah o, sibuk semua ni. Beta sibuk na. Sudah, biar beta pi sendiri sa. Oh, nanti ambil na bagi be do. Hah? Bagi be sedikit saja, Bang. Lu son bantu beta cuma lu. Bosan, be sibuk masa depan. Oh, lu 250. Makasih e. Oh. Be numpang. Oh, ini be mau ke mana? Om Ben. Om Ben, ini su tau ko yang bos bilang dia pi ame uang di Bank Mandiri tu? Oh, sudah. Ko tadi dari sini datang kasi tau beta ju to. Tau dia ame uang berapa? Dia ada janji beta 250.000 na. Sama. Beta ju dia janji 250.000. Wih, semoga dia dapa uang banyak. Ya, pasti su ma. Kotong tunggu sa to. Beta pung kebutuhan terpenuhi untuk 2 minggu ke depan. Harap gampang. Om Ben, Naris, su bikin apa ni? Ada tunggu bosan Susi ni. Dia janji kotong uang na. Berarti batul su. Dia juga janji beta tadi ya. Janji sama beta ni. Tau sapa kasi dia uang e? Dia pung kaka nona yang ada kerja di Papua tu yang kirim kasi dia. Betul sekali. Ko tadi beta yang urus na, 16 juta memang, sayang. Awi. Berarti betul ini. Tunggu sa. Mandiri. Bank Mandiri. Bank pung besar ame lai. Ini to kotong maso lewat mana ni? Atau be pulang sa ko? Pulang tidak, pulang tidak. Wih, tabrak sa semua. Mau ame doi ni na. Selamat siang, Pak Bosan. Selamat datang di Bank Mandiri ya, Pak. Selamat siang, Ibu. Ibu bisa tau beta pung nama? Iya, ini Pak. Beta pung mantan ko? Bukan, Pak. Oh, kalo bukan mantan, pasti langganan ojek ni ya. Dulu, dulu. Tapi sekarang su deng mekos. Bukan juga, Pak Bosan. Bukan. Om Hiro pung ana nona yang besar ni ko? Bukan juga, Pak. Yang mama dari ikan foti? Bukan, Pak. Nah, terus ini sapa e? Perkenalkan, Pak, saya Karina, General Banker Ambassador. Oh, ko bisa tau beta pung nama? Iya, Pak Bosan. Jadi di sini nama Bapak sudah masuk di antrian reservasi kami. Oh, begitu e? Iya, Pak. Bank Mandiri makin keren so. Bapak mau tarik tunai ya, Pak? Iya, beta mau tarik tunai. Kebetulan tadi ada pi di tetangga dong bantu beta untuk reserse to. Reserse, Pak? Iya, reserse ni. Masa Ibu son tau reserse? Mungkin yang Pak maksud reservasi. Ya? Reservasi. Reservasi. Iya, reservasi, Pak. Iya. Nah, maklum sa Ibu, beta pung tetangga dong juga pendidikan agak rendah to, jadi dong kasi tau beta begitu tu, beta pung bodo-bodo beta ikut dong sa. Iya, Pak. Reservasi. Reservasi. Jadi nah, jadi son mengerti reservasi itu apa. Oh iya, jadi begini, Pak Bosan, Bank Mandiri sekarang itu sudah beralih menjadi smart branch. Jadi semua transaksi di sini serba digital dan cepat juga loh, Pak. Iya. Bank Mandiri terlalu ni ma. Terima kasih, Pak. Beta ada mau tarik uang sedikit, biasa untuk kebutuhan sehari-hari. Pak mau tarik 16 juta ya, Pak? Ini kok bisa tau? Ibu tau yang beta mau tarik 16 juta? Iya, kan tadi Pak sudah reservasi. Keren, keren, keren. Iya. Kok bisa tau memang begitu, e? Iya, bisa, Pak. Jadi di reservasi di sistem kami, semua data Pak Bosan itu waktu Pak reservasi sudah masuk ke dalam sistem. Jadi nama, tanggal kedatangan, jam kedatangan, sama nominal transaksi juga semuanya sudah masuk di dalam sistem. Jadi semua itu Ibu dong su tau? Sudah, kami sudah tahu, Pak. Oh, canggih betul ya. Iya, Pak Bosan. Nah, ini bisa liat di ini alat ko, ini apa? Coba liat kotong pung hubungan ke depan itu nanti karmana. Kebetulan di sistem kami belum bisa mendeteksi hubungan ke depannya, Pak Bosan. Siap, siap. Belum bisa, ya, tidak apa-apa. Baik, Pak Bosan. Untuk selanjutnya kita bisa langsung ke welcoming machine untuk kita scan barcode-nya. Oh iya. Mari, siap. Pak, silakan. Baik, Pak, kita sudah selesai. Selanjutnya saya antar Bapak langsung ke GB teller. Mari, Pak. Selamat siang, Pak Bosan. Dengan saya Vita. Ya, silakan duduk, Pak Bosan. Boleh dibantu digunakan hand sanitizer-nya, Pak Bosan. Oh iya, Ibu. Baik, terima kasih, Pak Bosan. Pak Bosan mau penarikan 16 juta, ya? Wih, kaka nona bisa tau beta pung nama tu? Beta su model ke nasabah prioritas di sini. Padahal saldo ju pas-pas sa begitu. Baru bisa tau beta pung nominal transaksi tu. Wih, keren betul e. Iya benar, Pak Bosan, karena Pak Bosan sudah reservasi melalui Livin by Mandiri, sehingga detail transaksinya Pak Bosan bisa langsung dilihat di sistem kami. Oh, begitu. Tadi kaka nona yang di depan tu ada kasi tau beta bilang sekarang Bank Mandiri pake smart apa? Smart Branch. Smart Branch. Ah, itu sudah. Pokoknya beta son tau dia pung arti, tapi menurut beta keren lah. Pokoknya keren. Ya, benar, Pak Bosan. Jadi sekarang Pak Bosan tidak perlu antri panjang-panjang lagi. Transaksinya juga paperless atau tidak perlu tulis slip panjang-panjang. Tinggal reservasi melalui Livin by Mandiri untuk setor atau tarik tunai. Jauh lebih nyaman kan, Pak? Iya, ya, betul juga. Izin sebentar ya, Pak Bosan. Siap. Baik, Pak Bosan, saya boleh dibantu ditekan mulai transaksi terpilih? Transaksi terpilih? Iya, kita lihat dulu. Ya. Kemudian nanti untuk bukti transaksinya Pak Bosan masuk ke emailnya Pak Bosan yang ini ya. Siap, siap. Selanjutnya saya boleh dibantu dicentang yang kotak kecil ini. Ini? Iya. Ya. Konfirmasi oleh nasabah. Oke. Lanjutkan. Lanjutkan. Kirim OTP. Kirim OTP. Ada SMS masuk berisikan OTP ya di nomornya Bapak. Di beta pung HP? Iya, betul. Yang ini ko, Ibu? Iya, benar, Pak. Di-input di sini ya. Oke. Oke. Siap. Oke, bentar ya. Baik, Pak Bosan, transaksinya sudah selesai ya. Untuk uangnya mau saya kasih pecahan berapa, Pak Bosan? Kasi beta yang pecahan 100.000 sa. Tapi yang uang baru dong ada pesan dia? Ada, Pak. Tunggu sebentar ya. Saya siapkan dulu uangnya. Siap. Baik, Pak Bosan, uangnya saya hitung di mesin hitung ya. Mohon diperhatikan. Siap. 100 lembar pecahan 100, 10 juta. 60 lembar pecahan 100, 6 juta ya. 16 juta, Pak Bosan. Ini uangnya. Boleh dibantu dimasukkan ke dalam amplop uangnya, Pak Bosan? Siap. Terima kasih. Oke, terima kasih. Sekali lagi, Pak Bosan, saya boleh dibantu berikan penilaian untuk pelayanan saya dari bintang 1 sampai bintang 5? Tapi ini bintang ada tujuh ni. Ah, masa tujuh, Pak? Iya kan, lima di sini, dua di Ibu pung mata. Aduh, Pak Bosan bisa sa e. Baik, sampai sini ada lagi yang bisa saya bantu, Pak Bosan? Terima kasih, pas. Beta sonde ada apa-apa lai. Saldo su nol lai, beta jalan sudah. Terima kasih ya, Ibu. Terima kasih kembali, Pak Bosan. Selamat siang. Selamat siang, sehat selalu. Ini su tunggu lama ini. Satu telpon Bosan dolo, kasi tau yang kotong ada tunggu ni. Biar beta yang telpon sa. Padahal dia mau telpon. Biar beta yang telpon, dia terlalu sibuk. Halo, Susi, karmana? Bosan. Su tarik uang di Bank Mandiri? Sudah e. Makasih. Karmana? Cepat ko lambat? Cepat sa. Di Bank Mandiri ni pelayanan talalu cepat, baru kotong sonde antri panjang-panjang lai. Sekarang kan semua serba digital to, Susi. Nah, kotong tunggu di Om Ben pung rumah sini e. Oke, oke, tunggu sudah. Beta su pi. Tunggu di Om Ben pung rumah sudah. Sudah, bosong tenang sa, bosong pung jatah pasti ada. Giliran kotong ada uang ni pasti orang akan cari. Kalo son ada ni dong son mungkin cari na. Sabar sadiki, muka puruk mati, mo dapa uang ju muka puruk mati. Su talalu lama e. Naris, Naris, lu pindah sini sa. Sini. Pindah! Duduk, bos. Weh, sini. Ada ini apa? Karmana? Aman ko? Bae, su datang. Ya. Naris, kasi ini ana istirahat sadiki to, biar dia tarik ame napas, ha? Eh? Betul lah, Om Ben. Om Ben ame apa minum bagitu ko, biar ko Bosan napas agak sedikit enak, panas bagini ni. Boleh. Oke. Ini, Bosan mau minum apa? Air putih sa, Om Ben. Atau jus sa? Air putih sa. Biar jus sa, eh? Air putih sa, nanti bikin repot Om Ben. Son apa-apa, eh? Beta pi ame jus, ha? Boleh, Om Ben. Omong-omong, karmana tadi di bank? Aman, Susi, talalu mantap, pelayanan di sana talalu oke, Susi. Kotong sonde perlu antri panjang-panjang lai, karena sekarang ni kan semua serba digital, Bosan. Serba digital, Susi. Betul. Betul sekali. Pokoknya mantap lah. Bank Mandiri terbaik. Hei, jus ni. Ya, ini minum dulu. Minum, minum. Minum e. Oh. Minum, Naris. Minum. Habis ah. Enak. Ah. Segar ah. Segar. Baik, sudah. Nah, ini, Bosan. Hanya minta maaf ma, mungkin su istirahat sedikit to. Ya. Baru jus-jus su masuk ko mungkin su agak segar to. Segar, segar, Om Ben. Ini enak. Oh iya. Jadi mungkin sudah bisa bagi kasi kotong yang tadi su sempat janji ko? Oh, tentu saja, Om Ben, Susi, Rara, dan ya, Naris juga. Mari su ko, bagi su ko. Oke, mari ikut beta. Oh iya. Berdiri, baris rapi. Rapi, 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 rapi. Oke. Om Ben, su rapi. Tadi berapa su? Sesuai perjanjian beta 250. 250. Naris? Sama. 250 juga? Oke, Susi? Ya, karena lu tau sendiri to, beta yang bantu lu dari awal to, jadi ya setidaknya 500 lah. 500 ya. 400? 500, Bosan. Oke. 250, 500, 250, jadinya 1 juta. Yes, 1 juta. Of course. Beta pung pengeluaran untuk kaka dong, ah. Iya. Uang di mana? Bosan? Ko lu tadi taruh uang di mana? Uang hilang, aduh. Katong cari ko. Aduh, katong cari ko, Bosan. Woi, hei, dengar ko sonde. Bapa ada rekam beta di kios. Bangun, bangun, bangun. Aku menunggumu. Datang, datang sudah. Berondong tua.